Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli. Aql-aɣ nuɣal-d i tikkelt nniḍen, beɛd les directs i d-nexdem ass-akini, la revue de presse akked iɣenni, nwala-d d acu i d-illan di tilɣuɣa, les éliminatoires diɣenni, les compétitions africaines. Nuɣal-d tura ad d-nexdem le bilan général. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-neqqim tagnit akini, ad d-nawi akkit un bilan, une récap, akken s-qqaren, récapitulatif s trumit akkagi, neɣ round-up n wayen i d-yeḍran ass-akini, yiwen leqdic annect-ilat, akken t-id-nniɣ zgelli, annect-ilat d ameqqran, d ameqqran, imi aṭas n temliliyin i d-yellan ddabex uḍar ass-akini, waḥed n rebɛa temliliyin i d-iɛeddan di tilivizyu, mebla tid i nezgel, tid n Lmuludya akked CRB, akken teẓram, i d-yellan berra n tmurt. D acu i d-yerran lwelha ass-akini? Ma tebɣam ad d-nawit, ad d-neqqimet, ad d-nawit akkit le bilan akini. Ass-akini tella-d temlilit tuɣalin gar Lmuludya n Lezzayer i yerzan ɣer Lmerruk, tɣerreb anda i d-tella temlilit nettat d Lwidad n Casablanca. I taggara texṣer yiwen yiswi ɣer ulac, d ayen i tt-yeǧǧan tura tilimini, dayen teffeɣ deg unnar n la compétition africaine, deg lḥedd-is, donc les quarts de finale i tilimini. Tura ad d-uɣal ɣer le championnat, ad d-nuɣal ad d-nawi fell-as le championnat. Aṭas i yettraǧun diɣenni, aṭas, bla ccek ad yeḥmu useqqi mbeɛd. Di tama CRB niqal teṭṭef, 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 taggara teṭṭerḍeq, wwin-as-id sin yiswiyen di taggara n temlilit, umbeɛd wi akkenni ṭṭfen imyuraren n CRB am issawḍen les tirs au but, umbeɛd les tirs au but, nutni rraṭin tlata, tama taxṣimt, l'Espérance de Tunis, donc nettat CRB tewwi-d snat, terraṭi tlata, l'Espérance de Tunis terraṭi snat, d ayen i fi terbeḥ, trois tirs au but i terbeḥ terbaɛt akini n l'Espérance de Tunis. Tfuk temlilit akkagi s l'élimination ihi n CRB. Ad terju ar qabel ma iṣaḥ-itt-id kra di tilɣuɣa ara ifakken neɣ ara anda ad désigner la FAF anwa ara imetlen tamurt n Lezzayer sya ar 30 yunyu akini zdat-neɣ. Umbeɛd, akken ur yettfak ara le championnat, donc mačči d le champion ara imetlen tamurt n Lezzayer, xaṭer tilɣuɣa ad tkemmel mebla ccek alamma d taggara n juillet neɣ akk d août. Ɣef wayakini, donc, d les indices, le taux indiciaire ara xedment trebbuyaɛ, ara xedment i trebbuyaɛ akini. Donc voilà, tilimini teggra-d la JSK, la JSK azekka ad turar nettat akked Sfax. D yiwet temlilit ara yeɛren mebla ccek, axaṭer Sfax ula d nettat am trebbuyaɛ akini, tmura n berra, teddisidi-d ula d nettat bac ad tkalifyi, bac ad d-terr retard i texdem d la JSK. La JSK terbeḥ dinna yiwen yiswi ɣer ulac, teddisidi-d truḥ-d ar dakini, isallen i d-yetteffɣen sya u sya i d-yewwḍen, les déclarations d wayen nniḍen, qqaren-d belli ɛewwlen neɣ bnan ad d-rzun bac ad rebḥen dakini, u ad ɛeddin ɣer weḥric i d-iteddun, les demi-finales, la Coupe de la CAF. Est-ce que ad teqbel JSK akkagi? Est-ce que ad qeblen? Est-ce que ad izmiren ad qablen la pression akini? Ur neẓri ara. Azekka kulci ad d-ibin, nekkni kan nettmenni, bien sûr, la JSK d nettat ara irebḥen, ara iɛeddin ar zdat. Ma yella tura ur tessaweḍ ara, ulac fell-as, mazal lxir ar zdat, ladɣa imi ara nẓer tarbaɛt n la JSK d ilemẓiyen, meẓẓiyit merra, d acu kan les contrats-nsen llan kra wwḍen-d ar taggara-nsen, xas meẓẓiyit, maca ad ruḥen ar wanda nniḍen, mu beddlen ara les contrats, heddren ɣef azal n rebɛa neɣ xemsa neɣ setta imyuraren, wwḍen-d ar taggara les contrats-nsen, ilaq ad sen-ten-beddlen bac ad aẓen ar zdat. Donc voilà, azekka ad turar la JSK contre Sfax. Dagini deg unnar umenzu n novembre, ɣef lewhi n 5 n tmeddit, timlilit normalement ad d-tɛeddi di telfaz. Di tiliẓri, tiliẓri, telfaz s taɛrabt. Ad d-tɛeddi di telfaz, ma tebɣam ad twalim. Normalement, TV4, d nutni ara tt-id-ifilmin. Bien sûr, les commentaires, c'est pour beIN Sport. Voilà, normalement, ad d-tɛeddi dagini. Ilaq kan ad teẓrem dɣa ma nehder-d ɣef leqdic-akini i d-yettilin dagini, la télévision. C'est la télévision algérienne qui filme. D nettat, ttawil-ines, ttawil sophistiqué, d nettat i yettfilmin pour beIN Sport. Voilà. Umbeɛd, c'est un service qu'il fait. Umbeɛd, syinna, beIN Sport tezmer ad s-id-tezzenz, même i la télévision algérienne, ad s-id-tezzenz les images. Voilà, ama d le direct, ama d ayen nniḍen. Le commentaire, c'est le commentateur yebɛed, ur iḥedder ara dagini, anda nniḍen i d-yettwali d acu sɛan ttawilat, ad iwali mliḥ, ad yeɛqel imyuraren, mačči am les live-nni i nxeddem nekni dagini s tukerḍa di les matchs i d-yettilin ticki ulac télévision. Bac kan kun-id-sfehmeɣ sur le plan technique amek i tteddunt tilufa, d ttawilat imeqqranen i d-tettawi la télévision algérienne pour filmer, c'est un service pour beIN Sport i txeddem akkagi, donc, umbeɛd, nekni nettwali-t di beIN Sport, mais s ttawil n télévision n Lezzayer yettwaxellaṣen i wayakini, bien sûr. C'est un service rendu, il faut le payer. Donc, neḍmeɛ azekka, ɛla kulli ḥal, neḍmeɛ ad d-iɛeddi le match-akini di télévision, di telfaz, ma tebɣam, neɣ di tiliẓri, télévision, c'est tiliẓri, tiliẓri, voilà, d waki i nezmer ad t-id-nini kan, akka ciṭuḥ ad wen-id-sɛeddiɣ d acu i d-yenna Denis Slavani ɣef temlilit-akini, neɣ ma tebɣam tura akkagi ad t-id-nesɛeddi, uqbel ad d-nefteḥ le micro ouvert bac ad d-tessiwlem, ad nsel d acu i d-yenna Denis Slavani ɣef temlilit-akini i d-itteddun azekka. Qqimet-d akka yid-neɣ, ad s-id-nsel akkagi srid, l'enregistrement i d-nexdem, i d-newwi, i d-nhegga i tedwilt-akini, ṣebret-iyi dqiqa, ad teslem d acu i d-yenna Denis Slavani ass-akini ɣef temlilit-akini i d-itteddun. Voilà, normalement, d takini, surfet-iyi, j'espère kan teffeɣ-d mliḥ. J'espère que l'enregistrement il est bon. Surfet-iyi, ad t-id-waliɣ, ad t-id-nvérifier akkagi, ad teslem i Denis Slavani d acu i d-yenna. Voilà, voilà. Surfet-iyi dqiqa, ad d-nessali d acu i d-yenna Denis Slavani. Atan asawaḍ ɣur-s waḥed n 3 dqayeq, ma tebɣam ad teslem Denis Slavani d acu i d-yewwi ass-akini ɣef temlilit-agi i d-itteddun. Atan ɣur-wen. Tous les matchs sont différents. Ce que je veux dire par là, c'est que c'est pas parce qu'on a gagné le match 1-0 à l'aller à Sfax que ça y est, on va le gagner au retour. On ne sait pas ce qui va se passer. Le football, c'est fait plein d'éléments qu'on n'arrive pas à contrôler. On ne contrôle pas toujours l'arbitrage, on ne contrôle pas toujours la réussite, on peut taper des poteaux, avoir des occasions, mais ballon qu'on peut pas, on peut pas contrôler l'erreur individuelle, on peut pas contrôler l'exploit individuel. Donc, voilà, chaque match est différent. Maintenant, à nous de faire en sorte de réitérer la performance qu'on a réitérée au match aller, de montrer la même détermination, le même calme, la même capacité à conserver le ballon, à faire courir l'adversaire, à aller de l'avant, à se créer des occasions et à être un peu plus efficace. Ouais, bah, vous savez, on s'attend toujours à voir une équipe très motivée, hein. On sait très bien qu'ils ont, depuis un certain temps, ils sont dans une période difficile, parce qu'ils ont gagné que quatre matchs sur les 20 derniers matchs qu'ils ont disputés. Ils viennent de perdre contre nous, ils viennent de faire 3-3 contre l'équipe, enfin, en championnat. Ils ne sont pas qualifiés pour la Coupe africaine. C'est sûr qu'ils sont dans une dynamique négative. Maintenant, c'est un match. Et sur un match, ils peuvent se rebeller, ils seront motivés, on le sait. Et ils vont tout jouer, ils vont jouer leur saison sur ce match. Donc on sait très bien qu'ils vont vendre chèrement leur peau, ils n'ont plus rien à perdre. Donc à nous d'être capables d'imposer notre jeu et de réitérer le match. On sait très bien qu'il faudra faire un gros match pour se qualifier. On s'est préparé en conséquence et on est prêt. Bon, on a eu toute une semaine pour préparer ce match, contrairement à l'équipe de Sfax qui, elle, a joué mercredi, donc ça c'est quand même, je pense, un avantage. On verra demain si c'est un avantage, mais je pense que ça doit être un avantage pour nous. La récupération, bah, on a eu 2 jours de repos après le match de Sfax, et bon, on a eu 4 jours d'entraînement où on a bien pu se préparer. Et côté infirmerie, tout le monde, tous les joueurs sont aptes. On a juste un joueur qui est suspendu, qui était déjà suspendu au match aller, c'est Amroun. Sinon, tous les joueurs sont prêts. Voilà, teslam-d i Denis Lavagne, d acu i d-yenna ɣef temlilit akini i d-itteddun azekka ɣef 5 n tmeddit dagi deg unnar umenzu n novembre. I taggara n tedwilt, ad awen-id-nesɛeddi même un enregistrement, yefka-yaɣ-t-id umeddakel-nneɣ Racid Ḥamutan, i d-wwin surtout yiwen imḍebber technique n l'équipe akini n Tunes, n Sfax, ɣezzif cwiya, yernu s taɛrabt, la majorité du temps s taɛrabt, donc nenna-yas ad tt-neǧǧ i taggara n tedwilt akini, ad awen-tt-id-nesɛeddi. Tura ad nuɣal ɣer tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, anda ass-akini yeḍra-d wayen ur d-yeḍrin acḥal ayakini. D acu i d-yeḍran, d acu i d-yeḍran a Dda Muḥ? I d-yeḍran tamezwarut d l'Entente de Sétif i irebḥen 8 yiswiyen ɣer ulac l'USM Belɛebbas. Tekrazi l'USM Belɛebbas, ur s-teǧǧi ara, tessencew-itt, ma nezmer ad t-id-nini akkagi. Bon, c'est une formulation, hein. Tessencew-itt zgelli nekkini akked Maǧid, nenna-yas ilaq ur bnan ara fell-as ṣṣḥab Belɛebbas, ad d-awin atraktur bac ad awin les buts akini. Aṭas i tikkelt tamezwarut i d-yella un score pareil deg mi tebda tilɣuɣa-yakini, lmeɛna Sṭif teǧhed mliḥ, u tbeggen-d diɣenni lɣiḍ-is imi s-kksen un point, kksen-as un point, terra-t-id s tmanya les buts, ay, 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 mačči d kra, surfet-iyi ma ttaḍsaɣ cwiya, mais d wakini ilaq ad t-id-nini. Tis snat, ayen d-yerran lwelha d Burǧ Buɛrariǧ i irebḥen timlilit-ines tamezwarut mbeɛd 22 temliliyin i d-yellan di tilɣuɣa. I tikkelt tamezwarut terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat la JSM Skikda. Tis tlata, takini d taqesḥant, ḥadrut, ladɣa pour la JSK, l'USMA i d-yuɣalen, tuɣal-d terbeḥ ass-agi yiwen yiswi ɣer ulac zdat Lwidad n Tlemsan, terbeḥ tuẓ ɣer zdat l'USMA, mbeɛd ad nwali amek i s-qqaren, le classement. Tis rebɛa d la JS Saoura, ula d nettat terbeḥ 5 yiswiyen ɣer 1 zdat n Relizane. 5 buts à 1, score d ameqqran diɣenni. Ay aseɛd-nsen wid iḥeḍren lmatch akken i walan les buts. Nekkni d ayen i nettmenni, lḥaqiqa, yiwen ubrid nenna-t-id, nenna-d JSK, mada bina ad terbeḥ avec beaucoup de buts, xas mbeɛd le classement tewwi neɣ ur tewwi ara, neɣ ayen tuɣ i d-uqiɛ ara. Nebɣa ad nwali les buts, malheureusement, tiswiɛin terbeḥ 1-0, tiswiɛin match nul, tiswiɛin 1-1, tiswiɛin 0-0. Neḍmeɛ ar zdat ad d-tawi les buts akka am Sṭif, tmanya les buts i walan dihin deg unnar n 8 Magu, stade 8 mai 45, normalement, dihin di Sṭif. Donc, tmarki-as tmanya, voilà, conforme, copie conforme de stade. D acu, le match nniḍen, d Cclef i ixedmen yiwen yiswi ar wayeḍ zdat Qsenṭina. Donc, Qsenṭina niqal terbeḥ-itt Cclef. Di taggara, tessaweḍ Qsenṭina tigalizit. Lmuludya n Wehran terbeḥ i JSK, tewwi ddeɛwessu. Surfet-iyi taqeṣra. Am wakken tewwi ddeɛwessu, mi terbeḥ JSK, ḥaca iɣeblan, imi ass-agi diɣenni l'Olympique Lmedya terza ar dihina, texdem yid-s ulac ar ulac, ulac ar ulac. Truḥ-d kan ar JSK ad d-tawim but par penalty, teẓram diɣenni amek i teḍra. Ɛin Mlila, nettat terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Nnehd. Ah, voilà. Terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Nnehd. Ayen ad d-yernen lwelha diɣenni d Biskra i irebḥen deg wakal-is i tikkelt nniḍen, deg wakal-is Biskra tuɛar, tuɛar, d ddegla, d ddegla n ṣṣeḥ. Yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Magra. Magra. Ma d le match, akken teẓram, CRB JSK reporté, Lmuludya n Lezzayer akked le PAC reporté, teẓram acuɣef. Tura ma nexẓer le classement. Le classement, Sṭif kksen-as un point, mais mazal-itt tuẓ ar zdat, tesɛa tura akkagi 46 tnuqiḍin, tettabaɛ-d la JS Ṣawra s 42 tnuqiḍin, sin ɣer-s Lmuludya n Wehran s 40 tnuqiḍin, umbeɛd l'USMA 38 tnuqiḍin, tɛedda zdat n JSK, l'USMA, voilà, CRB 36 tnuqiḍin, u tettraǧu ad terzu ɣur-s la JSK, la bête noire-nneɣ, ugadeɣ ɛla kulli ḥal, mais on ne sait jamais. On ne sait jamais. D acu, icebba-d Rebbi akk tirebbuyaɛ akkenni ad ḥerṣent ddeɛwa ar zdat bac ad d-ggrint au moins le podium bac ad urarent timliliyin akkenni, les compétitions africaines. Umbeɛd JSK deg umkan wis setta s 35 tnuqiḍin, tettabaɛ-itt-id Lmuludya n Lezzayer s 34 tnuqiḍin deg umkan wis sebɛa, umbeɛd deg umkan wis tmanya d Paradou s 32 tnuqiḍin. Voilà, d wakini i d le point i bɣiɣ ad t-id-xedmeɣ, bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi. Tura fukent akk les rencontres. Ur ẓriɣ ara tura kan ma yella ad fetḥeɣ le micro ouvert, ma yella wi yebɣan ad d-issiwel s lɛejlan kan akka. Ɣiwlut, ma yella wara d-issiwlen d lweqt ad d-issiwel ad aɣ-d-yini, ur ttɛeṭṭilet ara, mulac ad nwet ad nɛeddi, ma bdiɣ sɛeddayeɣ-d l'enregistrement akini i d-yefka umeddakel-iw Racid Ḥamutan, sin yufi-d Sellima. Nehder belli ad nuɣal ɣer leqdic ar zdat, leqdic i nxeddem dimanche soir foot. Umbeɛd ad nwali ayma tella-d temlilit azekka. Umbeɛd ad nwali amek ara nexdem, même la qualité, amek ara nexdem l'émission ar zdat, ad tuɣal ad tesɛu udem nniḍen. Neḍmeɛ ad awen-id-nawi surtout des entretiens de les anciens gloires, les anciens supporters, i tura tzemrem ad taṣlem yid-neɣ s ttawil n Viber, ceyyɛet-d message, ceyyɛet-d win yebɣan ad d-yeḥku neɣ ad nerzu ɣur-s, ad t-id-nenregistré u ad t-id-nesɛeddi. Win yebɣan ad d-yessiwel kan, ad t-id-nenregistré en direct, ad t-id-nesɛeddi. Ad nxeddem des émissions anda d-nesmektay zik-nni, bac ad nwali ar zdat. Voilà. D waki i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad nɛeddit ihi, akka walaɣ ulac wara d-issiwlen. Donc, ad ɛeddiɣ d acu i d-yenna yiwen imḍebber n Sfax. Ad s-id-nsel d acu i d-yenna. Voilà, normalement, d takini, l'enregistrement akini, surfet-iyi, surfet-iyi, ad t-id-nkadri, ad nkadri le, voilà, dɣa ad nexdem akkagi une image, imi d-wwḍen atna deg usensi n Taɣzut, dinna di Lwad Ɛisi, dinna i ttheggin iman-nsen bac azekka ad d-ruḥen ad uraren timlilit-nsen. Ad s-id-nsel d acu i d-yenna yimḍebber akini, imi ulac wi d-issawlen. Les téléphones silencieux, s'il vous plaît. Ok, on peut commencer ? Oui. Ok, السلام عليكم, bonjour tout le monde. Azul fell-am. صحيح، fell-am, ok. Donc, مرحبا بكم الناس الكل مرة أخرى للمؤتمر الصحفي الثاني للنادي الرياضي الصفاقسي بعد JS Kabylie طبعا، في المباراة رقم 150، بالنسبة لمباراة غدوة إن شاء الله باش ترجع النادي الرياضي الصفاقسي ب JS Kabylie الجزائري. Donc كما قلت، المؤتمر الصحفي الثاني بالنسبة للنادي الرياضي الصفاقسي، أكيد لسه باش بعد قليل باش نحط لكم الكلمة. سعداء جدا باستقبال المدرب النادي الرياضي الصفاقسي السيد حمادي التو، أيضا اللاعب النادي الرياضي الصفاقسي، اللاعب رقم 28 محمد علي الجويني. Donc, كيما عملنا المؤتمر الصحفي الأولاني. Donc, comme on a passé la première conférence de presse pour JS Kabylie, on va céder la parole au coach. Après, on va changer pour le joueur. Et donc, on va essayer de faire simultanément, parce qu'il y a nos confrères de journalistes tunisiens qui viennent de nous joindre à nous sur Zoom. Donc, on va essayer de prendre des interviews ici dans la salle, aussi bien que avec Zoom. Ok. Donc, coach, c'est sûr que أكيد ساعة مباراة بالنسبة لكم انتم مهمة. بالرغم من الهزيمة في ملعبكم في صفاقس بالذات، أكيد شنو محضرين للمباراة هذه هوني في الجزائر الساعة؟ بالطبيعة مباراة مهمة. جينا نعرفوا المقابلة الأولى تقريبا on a raté الشوط الأول اللي كان في صفاقس، خرجنا بهزيمة. بعض الظروف حكمت، بعض الجزئيات حكمت على المقابلة هذه. خسرنا 1-0، ما عندنا شوط أول تعدى، عندنا شوط ثاني هنا. نعرفوا اللي هذا c'est un derby، دربي مغاربي ما بين نادي صفاقس وشبيبة القبايل. في الدربيات ما ثماش أحكام مسبقة، ثم كان حقيقة الملعب. حقيقة الملعب هي إن شاء الله غدوة باش تكون الفيصل في ملعب تيزي وزو بالطبيعة. Ok, نجموا نمشيو لل questions، تفضل. السلام عليكم ورحمة الله. حسين صالح، مناسب beIN Sports. مرحبا. Coach، بعد التعثر الأخير في الدوري المحلي أمام اتحاد الجيش، يعني، عدد من أنصار صفاقس طلبوا ببعض التغييرات في تشكيلة الفريق. هل يمكن أن تحدث هذه التغييرات هذه المباراة، مباراة شبيبة القبائل التي تعتبر مباراة الموسم بالنسبة لي، خصوصا بعد، يعني، مجيء مع بعض المشاكل التي واجهتها؟ صحيح، أنا تسلمت الفريق يعني مباشرة قبل مقابلة القبائل. صحيح، عندي فكرة عن المجموعة كاملة، لكن الجماهير بالطبيعة كانت غاضبة علينا بعد المقابلة هذه، وهذا من حقها. جماهير النادي الصفاقسي متعودة بالانتصارات، جماهير النادي الصفاقسي متعودة بالتتويجات، خاصة في كأس الكاف هذه. ما كانوش فرحانين بالنتيجة، هزيمة في صفاقس. Bon، يطالبوا بالتغييرات، وما التغييرات هذه أمور معناها فنية ما نقدرش نحكي فيها في ال conférence de presse، لكن أنا نأكد أنه اللي شفناه، أنا حسب الطبيعة اللي شفناه احنا، اللاعب اللي مش يكون حاضر في المقابلة تاع غدوة، اللي مش يعطي الإضافة للفريق، اللاعب اللي حاضر من الناحية الفنية، البدنية، التكتيكية، خاصة النفسية، وأنه عنده روح أنه يحب يعطي حاجة للفريق بتاعه، إن شاء الله غدوة مش يكون موجود. وبالطبيعة على حسب الاستراتيجية بتاعنا اللي رسمناها، وبالطبيعة على حسب نقاط قوة وضعف المنافس. Coach, Rachid Hamoutel, Horizon. Que ça vous fait de retrouver un peu l'Algérie, vous qui avez fréquenté un peu deux clubs, vous avez rencontré la JSK avec les deux clubs, que ce soit avec le Harrach, que ce soit avec le Tajnant, Difaâ Tajnant. Difaâ Tajnant, اسمح لي. Donc, qu'est-ce que ça vous fait, ça, c'est la première question. Ma deuxième question, on voit un petit peu sur le fait qu'aujourd'hui, vous êtes un peu tenu par le résultat. Est-ce que c'est une pression supplémentaire ou alors dans la mesure où vous êtes là à ne rien perdre, tout à gagner ? Et un petit peu comment vous avez abordé, surtout quand vous venez de dire que vos supporters, ils sont pas du tout contents, que vous avez raté pour la première fois, je crois, sur 10 ans, que Sfax ne va pas en Afrique. Quelle information ? Oui, bien sûr. أول حاجة بالنسبة لل retour نتاعي للجزائر، فرحان وسعيد. Je suis très heureux أني رجعت للجزائر منذ نزولي معناها في مطار Alger. تحية للنوادي اللي دربتها، اللي يعزوا عليا برشا، والجمهور الجزائري يعز عليا برشا بالحق. هذا مش كلام ومش شعبوية، هذا حقيقة. جمهور اتحاد الحراش العظيم وجمهور دفاع تاجنانت. OK، هذه معناها بدون، معناها ما بين قوسين. اثنين، بالنسبة أكيد الجمهور بتاعنا تقلق من الهزيمة. الجمهور بتاعنا يطالب فينا بالترشح. النادي الصفاقسي فريق بتاع، كما قلت، بتاع تتويجات. فما pression، أكيد فما ضغوط في الكورة. إذا ما فماش ضغوط ما تنجمش تلعب كورة، ما تنجمش تكون مدرب كرة قدم. في الكورة فما des challenges، فما تحديات، يسمك فما dépassement de soi، فما un message positif لازم يوصل للاعبية باش يكون عندهم ثقة كبيرة في رواحهم. نطالب اللاعبية غدوة أن تكون عندهم شخصيتهم قوية، أن تكون عندهم force de caractère، أن يكون déterminés، أن يكون جايين لهنا للجزائر باش يروحوا بالانتصار ولا شيء غير الانتصار. أي نتيجة غدوة تكون في صالحنا. أهم شيء هو نسجلوا إن شاء الله هنا، وأهم شيء أن نفوزوا وإحنا قادرين، واللاعبين الموجودين قادرين أن نروحوا بالانتصار إن شاء الله والترشح. Question suivante. Coach, toujours. S'il vous plaît, on doit respecter quand même parce qu'il y a des autres qui ont demandé. Non, c'est bon, vas-y. Vous parlez de pression. Votre expérience, c'est que dans le monde du football, il y a deux pressions. Il y a la pression positive et la pression négative. Aujourd'hui, vous avez une pression négative dans la mesure où vous avez le peuple de Sfax qui est un peu mécontent. Au contraire, au contraire, c'est pas une pression négative, c'est une pression positive. لا، ah oui, bien sûr, bien sûr. هذيك هي الكورة. الجمهور غاضب على، اش معناها pression؟ حتى إذا ثم pression négative، احنا نحاولوا نحولوها ل pression positive باش كما قلت لك انه اللاعبين يكونوا impliqués في المشروع هذا، اللاعبين يكونوا عندهم هما الرغبة انه يرضيوا الجمهور تاعهم. احنا نحبوا نروحوا غدوه ان شاء الله بعد المقابلة في مطار صفاقس، واحنا الجمهور يستقبل فينا بالورود ويستقبل فينا بالتصفيق وبالاهازيج، مش يروحوا هم متغشين علينا. هذه هي la pression، وهذه هي اللاعبين اللي يلعب في ال niveau هذايا، يلعب في مستوى تاع النادي الصفاقسي، يلعب في مستوى تاع دوري ربع النهائي، لازم يتقبل ال pression هذه، ولازم يعرف كيفاش يتعامل معها ويوظفها ايجابيا ليه هو وللفريق. Coach Mohamed Haouchi, Radio Alger. Twalam amek i xeddmen Itunsiyen. Voilà, slam a sidi. L'importance de ce match, s'il vous plaît. Bien sûr. Bon, on a dit c'est un match très important. Ce n'est qu'un quart de finale de Coupe de la CAF. L'équipe sfaxienne et l'équipe kabylienne aussi, ce sont deux équipes qui sont spécialisées dans cette coupe, surtout l'équipe sfaxienne qui est la plus titrée. On est venu ici pour ce défi, pour ce challenge. Les joueurs sont tous impliqués. On veut retourner à Sfax avec une qualification. Il faut être déterminé, il faut avoir beaucoup de confiance, il faut avoir beaucoup de personnalité, force de caractère. On est là pour revenir à Sfax avec la qualification, إن شاء الله. Merci. Oui, coach، يبدو أنك coach متفائل جدا لمباراة العودة. هل تجربتكم في الدوري الجزائري راح تخليكم تروحوا لهذه المباراة ببعض النقاط الخاصة عن فريق شبيبة القبائل؟ شوف، تجربتي في الجزائر حاجة، وأول حاجة شبيبة القبائل قبل سنتين ماهوش شبيبة القبائل، لعبت ضد شبيبة القبائل مع تاجنانت ومع الحراش، ماهوش شبيبة القبائل توا. يعني هذا النقطة الأولى. الملعب هذا نعرفه مليح ولعبت فيه، ونعرف الضغط اللي موجود على شبيبة القبائل، هذا نعرفه. حاجة أخرى، تجربتي في الجزائر، صحيح نوظفها لصالح الفريق، صالح اللاعبين، لكن نحب نقول للاعبين بتاعي، وانا واحد منهم هنا، ونوصل لهم الرسالة، راهم هما les acteurs sur terrain، هما الرجال اللي مش يجيبوا المقابلة. احنا نعطيهم الخطة التكتيكيه، نعطيهم التاريخ، احنا on les accompagne positivement، لكن اللاعبين هم اللي مش يعملوا فارق في الملعب. الروح بتاعهم والرجوله بتاعهم والعطاء بتاعهم والقليب بتاعهم والجرينتا بتاعهم هي اللي مش تعمل الفارق في الماتش هذايا. Donc ان شاء الله اللاعبين يكونوا حاضرين هالماتش هذايا، يكونوا تكتيكيا واقفين كما يلزم، يطبقوا التعليمات كما يلزم، وهذا هو اللي مش يعمل الفارق. شكرا. سؤال آخر كوتش، فيما يتعلق بالغيابات، وضعية عمر السولة، يعني جاهزيته للقاء اللي كان يصير في آخر مباراة في الدوري المحلي. عندنا بعض، هذه بالنسبة عندنا بعض الغيابات أكيد صحيح، لكن نادي صفاقسي اليوم جينا ب 23 لاعب، احنا عندنا des combattants في الملعب اللي مش يكونوا des combattants غدوة إن شاء الله، اللي مش يكون جاهز غدوة à 100%، هو اللي مش يكون يلعب، هو اللي مش يعطي كل ما عنده بقطع النظر على الأسماء. جينا ب 23 لاعب، الكل في مستوى باهي، والكل عاقدين العزم باش يروحوا بالترشح. Donc الأسماء ما عندها حتى قيمة بالنسبة لي. Ok, on va passer pour, il y a une question de monsieur Tahir, le journaliste Tahir de Tunis. Tahir, s'il vous plaît, vous pouvez ouvrir votre micro et poser votre question, s'il vous plaît. مساء الخير، مرحبا بك سي حمادي، مرحبا بكل الحضور. انا سؤالي في علاقة باللاعبين تاع غدوه، نحب ناخذ تفاصيل الحالة الصحية تاع محمد السولة، est-ce que باش يتم التعويض عليه في المباراة غدوه ولا لا؟ شكرا. ذولي سؤال مازال كيف تسأل تو، normalement كنت تبع فيه. محمد السولة عنده إصابة كلها ضد فريق رجيش. إن شاء الله يكون قاعدين يتعامل مع الطبيب، وكما قلت لك، بالنسبة لي، سولة لاعب مهم، لاعب ممتاز في الفريق، لكن جينا ب 23 لاعب. اللاعب اللي مش يكون جاهز 100% إن شاء الله، سولة ولا غيره، هو اللي مش يكون موجود في الملعب. Voilà, teslam-d i l'entraîneur akini n Sfax, d acu i d-yenna, ils sont déterminés, vraiment, bɣan ad rebḥen, bɣan ad awin la qualification, akka s i d-teslam d akini. Ur ẓriɣ ara nesɛa un autre enregistrement, ma nezmer ad t-id-nṣub neɣ xaṭi, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ, ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ. Non. Ur ẓriɣ ara. Xaṭi, waqila, xaṭi. Waqila ur zmireɣ ara, ttṣeyyiɣ ad d-ssaliɣ diɣen yiwen ujewwir, qqaren-as Jwini, Jwini, ur ẓriɣ ara, waqila ur zmireɣ ara. Iceyyeɛ-aɣ-t-id Racid, waqila ur d-yewwiḍ ara, donc ad neḥbes kan deg wakini. Nefka-yawen-id l'essentiel, c'est le technicien qui est tunisien, d yiwen usleɣmay ajdid ɣef uqerruy n le CS Sfaxien, voilà. Ɛewwlen, dɣa bnan, vraiment bnan bac ad rebḥen u ad uɣalen s la qualification syakini. Voilà, d waki kan i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, ur ẓriɣ ara ma yella wara d-issiwlen, ad ḥesbeɣ un, deux, trois. Ma yella wara d-issiwlen, mulac ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad d-nemlilit azekka. Azekka ad d-tili, bien sûr, temlilit, ad d-neqqim yid-wen. Ad nwalit, ma ad nwalit ar wanda ara wwḍent temsal. Dommage kan Lmuludya akked CRB éliminé. D arrac n tmurt-nneɣ, ula d nutni nḥemmel-iten, xas nḥemmel JSK akteṛ-nsen, mais ticki d uberrani, xas ula d iberraniyen-agi d atmaten-nneɣ diɣen, Tunes, Lmerruk d atmaten-nneɣ, neɣ xaṭi. Donc, mais quand même, qed ma iqerreb-ik yiwen, qed ma d winna i ɣur ara tmileḍ, c'est ça la nature des choses, la nature n ddunit akka i tleḥḥu. Et voilà, wwiɣ-awen-id l'essentiel, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ Ad uɣaleɣ ẓriɣ d acu i d-yenna dihna Zidane, yenna-d tu feras le live durant timlilit. Oui, et surtout la deuxième mi-temps. Surtout la deuxième mi-temps, parce que la première mi-temps, ay ma nwala akkit amek i yuraren, amek ar wanda yessiweḍ le résultat. Umbeɛd la deuxième mi-temps, ad nexdem en direct, deg-s ad nehder ɣef la première mi-temps, umbeɛd ad nkemmel s la deuxième mi-temps, ad netbeɛ akkenni la deuxième mi-temps ɣer wanda ara tessiweḍ, ad tt-netbeɛ lwaḥid ensemble. J'espère, j'espère. Je ne promets rien, akken qqaren, xaṭer nekkni à notre âge, ciṭuḥ ad teɛyuḍ, ad truḥeḍ ad terriḥeḍ, ya xir-ak, il faut pas ad tforsiḍ ddeɛwa. Ass-agi qqleɣ-d kan parce que c'est un événement exceptionnel, quand même, CRB d Lmuludya Ilmini, la JS teggra-d weḥd-s, azekka, ncallah, nettat ad tɛeddi. Ma ur tɛedda ara, ulac aɣbel, mazal lxir ar zdat. D acu kan, ad d-nini belli tura, imi ara d-tuɣal Lmuludya akked CRB ar Tilɣuɣa, ad yeḥmu useqqi ɣef le podium, ɣef le championnat. Bla ccek ad teṣɛeb temlilit, ad ṣeɛbent temliliyin. U diɣenni tetteddu-d la Coupe de la Ligue, mazal ur d-nnan ara i lweqt ara ilint temliliyin akken les quarts de finale diɣenni la Coupe de la Ligue. Akken teẓram, JSK ad terzu ɣer Biskra, Biskra deg wakal-is tuɛer bac ad tesrebḥeḍ, tuɛer, teẓram amek i tteddunt temsal. Twaki kan i s ara fakeɣ, chaque fois wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di xir lehna. Ad newwet ad nɛeddi, ad wen-iniɣ ad d-nemlilet azekka, ma yebɣa Rebbi, ma yeḥya-yaɣ Rebbi, ar tufat. Anda-t winna-nni le générique? Allez, générique. Générique, générique. Aya le générique.